Eng vun deene Froen, déi Iech de siwente Juni gestallt ginn, ass déi, ob d'Minister sollen no 10 Joer missen hiren Hutt huelen oder ob se kënne méi laang bleiwen. Mir als adr soen, d'Mandater vun de Minister sollen net op 10 Joer limitéiert sinn. Firwat? Ma well u sech dat e Recht ass vum Wieler, fir ze decidéieren, wéi laang e Minister kann an der Regierung sinn oder net. Et ass eng Saach, wou de Wieler decidéiert iwwer seng Stëmmen, wee gutt Aarbecht geleescht huet oder wee manner gutt Aarbecht geleescht huet an eventuell muss aus der Regierung eraus. Et ass wuel wouer, datt d'Ministeren net direkt gewielt ginn, datt de Grand-Duc se ernennt, mee d'Parteien, wa se awer dem Grand-Duc recommandéieren, wee soll an d'Regierung, déi kucke ganz gutt, wee vivill Stëmme kritt huet. An traditionell ass et esou, datt déi, déi déi meeschte Stëmme kritt hunn, och déi gréisste Chance hu fir an d'Regierung ze kommen. Et ass also schlussendlech eng Décisioun vum Wieler. Mir als adr wëllen dem Wieler dat Recht net ewechhuelen an dofir soe mir och Nee zu där Fro zu der Limitatioun vu de Ministermandater op 10 Joer.